Dormaa Begumine. Yes, Nana Minta Afari Trahine. Oh yes, Nana. Yamawo akwaba ya Bono hine na akomu ehine eni akomu hima ena womo be o Ghana eni kodi bo nyina wala abusia yeguswa yegyinamu ewo nana Agyeman Badu a odin kan agoprama so ewo Dormaahene Old Burger TV ni opon chicheku eni medin ene dey yebo mu kai free titia babesi ndese ene dey na Kwafie no eba so ene December bosumene dey toso adunu baako afimpino ene adunu nan mu akakakra bi ne yewura afifofrom na wei afasha nananum ewo Dormaa ya woye aduanafo wo mu afasha wo hye ye friend se Kwafie ni na ne se ye kwa ye fie na niema bia enye bia no ye yina kwa na ya prapra fie ensensem bia hihya akoma mu niema bi mu a ye wo society ni mu a ema niema nkoyi no na ya sesa ade afi ho na eno na nananum edi sa adwuma yi na nananum tuanamo ekọ wo munchi bia ya nananum Dormaafo etina ye yina da ebiadi ti se wona nananum a wo la Côte d'Ivoire afi wonia wo akwamu afi wokopremu ewo Dormaa na afi abisim dada na ene ya nananum be premu ewo Dormaahene na esafata se yesi amanfo so a na yakaya no enu ti na nananum ede safahye ahihye so na nya asem ketwa nananum efra chichine benche benkum ni nifa krontre ni akwam wo mu nyina ba be piemu ama nananum ahemfo amanyene ahodo ya wo matwa bunuma ho ahia wa kan mu ebi mu free sahwi ebi mu free wasa ene miaya ahodo pi ni la Côte d'Ivoire aba be piemu ewa ha sada ena nana akwamu hene eno ankasa ewa ha na yeba no aduanafo amamre mu a ene yabakose mu a ayade akwam ene Dormaa ntafo na bibi nti enama nananum a woye Dormaafo be piemu ha na akwamufo edaso akwamufie ya ho na wosum enu nti sa na tie ne yebehunu akwamu ne wo fie mu na yehunu bibia ekoso na ohwa efri the high table aha ene be ha aban panifo ba wo mo ebetena ne tu Ghana franka no ena edi ahim ewo ho no no efri ho no mu na nananum asofo ne malam ene imam sahudo ya wo mo so ewo the clergy na fe the Muslim society ne mo no woman so ebeto aso afi nananum bia kanso aba beto aso ahwe amadwumadie no aye nkoso adwumadie nyina da kofa ba ne se Osagyefo Oseadeyo doctor nana Agyeman Badu otoso mienu oni ni maame aye odene ho akosu afi madwabe otoso mienu wotena konwa kase yesu no aye afarisikafo adwa yesu no emfinhia aduonu no 25 years anunti nane Kwafie na wodi no mfinhia no bia no so adru so enunti sa enetie enutu bepiemu a aha ena nananum a wo dompim division wobetna afi a champion division so ebeto aso na afi brofo hene ene division me chere the brofo division aha na wo so betna ofi won ma ne yakotwafo na sesesa ene nananum ayan hihye no ewo wo matena siemu ede afaino ti sada ene Old Burger TV opon checheku ene Dr. Oseadeyo Agyeman Badu otosumienu nana high court judge ya utumusa wadi djuma papa no kredie eni insi ya odi na djuma no obi adi ni ho adanse se opani no edo no kre no odo pepepereyo eni ti efiri wa na afi yakọ Adontin division mi nananum a wo free aboabo number 4 aha ena nananum nso ebetena abo Osagyefo chidom na ma bibia nso atimi akoso ewo afi 2024 Kwafie Festival no opon chichekunie yefiri wa na afi yaduru mu ewo krontre nananum a wo free wamfie ebeba no aha na wo nso ebeba betena na wo mabo nananum chidom afi yefiri krontra na yakọ nananum a wo nifa na afi nananum hihye no bibia eto aso boko sa aha iso amini wa hye na chese Bron Champion Association ena meni wa mpanifo no ehia maye monitor ansa kura na yamama kwaba no matena se na yehwe yamama kwaba kwansoro koso kura na yemesha se emfafri president so na fi yemo enkomo president yamama kwaba bibia boko de nyame adom ye se yegina hoɔden mu de bibia de dana kwan na nanu madua na samanfo Osagyefo Oseadeyo jane bubububu bibia ba bidu ha na obeka de no feel no bi wa ohunu application adokwa semeni yense mre mekoso street na me de nchia efri amai hene
Okay. The Chiafi, a mine here, we patron, say Nana Bass, and another man, and another mine, and Nana and Chira Hene, and a mine in United when she won him for Yanaho, and the Amadom Pimpiman there by Shiawaha, and a Quasemini, so being Nimudomanda, what's in a while, what to a young Pia. Na mimi bedi na watwe wo kuro yi mu no menua ye mani agu me kwa kodi ho adanse de akyere wi ase nyina ye besere nkwa tenten e de amaye nana e doctor Oseadeyo Agyeman Badu e sanse ni suadu na esi papa ya ni so no se wo ba krom ha na wo beti ase in fact enura me hu diri me se wo twese mabunu mrantie mabawa twese obia de ne ho agim I passing penny for better. I do my part with a new rap. Now, every near Baha, you who say Air Kosovo. It's a volunteer association. I have a Bulina come with my dear be say, yet tonight, she said that I can. I watch you near Baha, Babesum. Sanity. You know, the movie, I'm also a second time over Domana. How many times in over Domana? We will be only a breaker for. We are only the second time about to midnight. Yes, Doctor Agyeman, Doctor Papa. Doctor, I put you out gradually. Doctor, Doctor, who's school? Oseadeyo Agyeman. Second time I'm here. Now, me buy you know. Many as somebody and say a catcher. The president take us on council was in your mother, madam. All I have what TV so, what social media, what if you, meaning baby was or triumpia. Okay. Now, I would win. The mere shida, how cries over in shida. Now, no man be a man in the castle, also two in the sea. First, no, you move for power. But no, and I joined them 2 a.m. Nothing for you now. Ubia nyane just a new question ni mu no di Dormaahene e baby a wutu don sia nkanko kesiye e na wa ha na me wade a meka e dia adom me na Oseadeyo Doctor Agyeman Badu mi a se ka mi wosika bia ka me do sia so ni me ya tono na niska na me koye man ka bi de na enye so me wade bia me de be che na es niska Nimfisha 25 years ye wadi. Mesre twedi ampo kese say no me yen sign mera ha for the 50 years anniversary. Sure. Na sempo se meme nkwa ene nyankopon ebeje dia tai Oseadeyo Dr. Agyeman Badu. Na watinye di 50 years e wa konwa so na ye nyina yatia ba behu at the fair ni nsude ya onye ma ye ready se me de dum no. Nana ya kan ho mansuro dom koko wanim bono ya bono koso ya bono koso ka kasa ye do bebre na wade hye ye chene apem bono chena apem abusia enuti sa no ote asese bade bono na ba tise mi so ba be chance aka bono enti sa no ote abusia e be se hye biem na sisia yadru nifa division yes ufri nifa na chesa fe de yadru chidom na fe aha ne nananom a bebo na chidom so be betina ma bibia akoso na fe yefri chidom a aha so wo ho de ma ye nuanom a be so central fa be twadwumadi akowi ase afanda nyina ama bia timi ahwebi na akonenim kama afe edu ha na ankobia division ye ba na ankobia wo Dormaahene ma Dormaahene ase nyina ankobia nansa no ohye enti ankobia ye na ma so hine ono so ne dom ha na o betina di mama bibia akonenim kama pa yefri ankobia na fe ye ba no jase division ahanso na nananum jasefo ebetina wo mu ne bojemu no aduane mana na ehwe man konwiase ne bibia tumi mu ye kana busia akan mamrem ne doma mamrem abusia ba ko tumi wo mu pa na chese jase division no wo mu nso ebo adwuma ye papa fe aha ene nananum a wo free aboabo number 3 aduana division wo mu nso ebetina ahwe ama adwumadie no atimi akoso kama pa eno ti sa ena etiafe na ye piemu ewo akwamu division na chese bibia akoso ye bebon komo nana yeni komo nana akwaba nana apomu ye de ye kase Kwafie fashion nana kakra benu bitma kan Kwafie fashion
yana nanom Badu sesi fie Praku sesi kurom ti mo ra Dormaahene ni ya Badu mapa yana nanom ani be pa nie ahodie e be pe ti be ka se Kwafie a ya de sesi ya ho ye nka bomu na nanom be frefre dom e be tire ye nyina se ya ye nka bomu ye sesi ye fie ta fia ti Kwafie afashe na ya bu sesi ana no wodi nka sa se ni wo ko ni ali na ko ye ni na ko pe ya jamia adua na twafo na ya da se na be tire ko se be ka tire Osagyefo ne be ya na tire ko se ba ka tire Osagyefo Agyeman Badu ko so nsia ba be ma papa ko aji aman se ye ma ni tire ko na ye ma tire ko afi ko ma fi so beto da le se ni aye ne manfo ya me ma no kwa tentire no anya ne manfo sa ya so yes lens da de manager ya bompa ya ma no I was here no tin sa na tie yeguso a yewo Osagyefo Oseadeyo Dr. Badu Fishia Adunum afashe ya ekoso no ehon na efri abiana division ya du akom division so edi ni na fe ya ba no benkum na chese na nanom asetena mu no ya division benkum no so a na chese afena epubu ewo na chese ha no na Tirahene ene dom enso so ebetena na se na etia no ye koyanim am se edom no bi ba na eba ni ti be wram na quickly ya didi enkomo de free hon mo na ya hwe se na etia pote nti sa na etia abusunya ya makwaba ediba old Boga TV so na ye hwe na ye ne nananom bi eni enkomo ada mo bi ka bodi ama me na wache ba biam yo me ankasa ye fra me Ahmed Isa okay na kuro me fel bis na ba ya ba okay na ye gina hama en hene kase aba abograwo asoka the second boko na aba ohen kase a oboko cha kusa traditional area na ono ankasa wati mamba etu ni mpanifo na hemfo akase ye bifi boko ye bifi kumase ye bifi abusia bebre aba se ye mesi na ye ma dwumadie no enkoso Sunday opani maame ne body no boss start hene kumasi start hene tansia boko tu bi so fru aba ti o nyina na afase ne ti ya ba ye sene ni nyam ama dwumadi sen na musi ni Osagyefo ni Osagyefo Agyeman Badu se oya hene kese ya wadi dwuma bebre ne nananom wako history Osagyefo Agyeman Badu odi kan wako history o eti one de oya ye papa oya ye nua oya yonko ye bibia ade aba na aso so hyefa atu san frɛ wako bia asase oba na aso so wati no etina wade so bebre ade aba sa o mejina na dwumadi ne ko yi mai na era wase Yaja. Abusia Eroti o Boga Oma Oniye Womo ifi Dormaa Kwafie Festival Womo enewo Kafo division Yesa Kwafie Festival se babase Osagyefo etisabia wudi na wutwasa afofo bi so ejentire na bibia kafika makama Oh, Boga TV. All right. Asana yabako na kilimine ono afi na ebiana anasi na kwasi na opon kwasi ya wono na wosi amamu adiama aduana hena ana sa nana en bi pro na ya faru bisi na mutino nana ena hwe tire se acting aduana hena nana aya kwasi opon
Mia Messi no Bono and Oseadeyo na mene kwa wabetena na adwam na yebono yasabe kimso a na yene enso enene dom ena womo etiano ginumu mayene mposu mayene ginumu yene enene dom ena womo aduru no Old Boga TV na nanamu ginumu fo enso aduana fo mapa Emrebi ejam na wone Dormaafo nyina ene tefaako na nananum abamremu ne wa mabakọ sam kire mu a ayi asemu ya ebi esi wo akwabuya ana ema ayi nananum mu fo ekotena bia wote ene Dormaafo ejam na te samre no emu no ejam na te wo twaye no na trese wo mo do na abamremu wo mo ejam te wo ayi asitna nananum Afonso ebe ki komani nti fini mini gola ayi ki paba ko omu ya mi afoma pa ana ne anene do ana ya wo to so so wala wa Energy yana na bofo bine yana na kosia fara odu hanu mono ya doma akomu yana na di mansibo doma energy se nana eni Osagyefo koyo ni afo na wo mu nyina ya mahini die na bidiri se wo mu nyina betna se ewo faako energy sa na je enti nana gino ine ana wabajina ajano edoma wuri na every Mposu traditional area and about Mposu traditional area nana jine edom awasu traditional area awasu masters masters baba your best reference papa so for gasebi master papa so catch Yama Kwaba Old Boga TV Yeguswa ya yeje nananum abababa ene tata aye country division ene tnasidia na chese ya nananuma womo efri mansi nananuma ofri mansi ena womo duru hano mansi ine nakasa eni manse ene na kasa eni nanano ma wo free mansen ena womo aduhano womo ene country division adema nanano ma tankunyawo doma country division ya womo ewo mansen wamfie ene womo ahinkru wama sona de wama ni monyam abeta Oseadeyo achiri no metumani amehunu me amena na aye akosu akumisho sister Neria nidina sisa nana aba wono so ewo Adontin division enchekura ne hene beba enoti sanete abusia Old Boga TV ni yeguswa edo ewo aye number 1 park ya Osagyefo Kwafie Festival no ape ena nanano mo asase awomo ba enenti ne beto fomu bia nso ye befa na ye de abrema mahunu ne yeko live ewo dwumadi no eso na na fro apakan abisia oh yes samri ya me o ekase afi kama wala abisia ya makwaba once again edo eba Old Boga TV samri ya me no ekase afi ena nananuma womo ewo eye de benkum division ya wo matra ye eye tra na womo adu hano enonti minana minta afari ye tra hene ena wotina pakan mu a woje chiano nana tra hene enene dom ena womo adu ha ene dai
upon Chichukumi, Old Boga TV, Suni, Abusia, Yama Wakaba, and then Amamani Amani, Papa, and now some get to Accra, Sanity, Nana every Ghana, Cote d'Ivoire. Okay. And the very Osagyefo, Osagyefo. Oh yeah, okay. Dormaahene. Oh okay. Nana Ketiaba Bio. All right. Under Sabina or Nana Ketiaba Bio. Yes, so at your Bono la Côte d'Ivoire, Bono la Côte d'Ivoire, et nanano also So, Mesa Aka, one of the lead organizers of this Kwafie Festival and the 25th anniversary of Osagyefo, and then big stunner, the Baba, Pidiabo Kodia. All right, organization-wise, how are you finding it? Oh, Sunday so far so good. I gave you an hour, you are not the so far, no, we are the control to it's just come so much other around and 2 more and
organization Nana chairman of organization committee. In fact, Osagyefo majesty and all the ambassadors. This year, so the branch amamre, the branch say, in fact, I will try him out. Who wants a year? Like I said, you know, you have a lot to do. There's so much you want to do for Dormaa, and you have so much to show. Yes, Nana Minta Afari, Trahine. Oh, yes, Nana, what you know, Papa. I guess I'm the one. Oh, yes. Oh, yes. Yeah, I was also Western. You could say, something everything is on point. In terms of design, decoration, everything is on point. In terms of sound, everything is on point. Ashes. I've got my hand out. In fact, they're very serious. I'm finally I'm a staff politician. We have really kept us all on our toes. We have been able to deliver like we are delivering. We hope that at the end of the event, we will be able to have the master board. But I put in place today. And he said, Dormaa, I can see after Ghana. Actually, I said, Dormaa 4, they're near Ghana. They're telling them, yes, we are Luchano. To the how much is it? And you never been tried. So much culture. What was that my idea? I am getting back over from
Shiano Abusia Yanana Emikune Yawanokuyana Waya Adontene Anase Aya Openia Wanuna Senano Eko Aqua Wudi Domini Anoti Sana Che Awa Sanate Ababu number 4 hine ayemku hine ya wono na ye adontene awo Dormaa traditional area afi enanana enini Dormaa dira Anoti Sanate nana adontene nana emku hine Ababu number 4 dia nini jumade ya wodi na yaba nananumo emrekufo ebusuamu dia womo eye adonten womo ene adonten edema Dormaa eloti we eye Dormaa adonten ene nana adonten ene ne rom ena womo adu hano onoko ya na wosan emreku ene abo number 4 Dormaa Kwafie Festival 2024 and after the 25th anniversary of Osagyefo Oseadeyo Dr. Agyeman Badu. Oh, Nana Hima beautiful. Nana Emreku Hima. Any Nidom and a Womo Aduhano. Make Fanadao. Nana Adonte Hima, the Dormaa traditional. Nana Adoma Jepia Ababu. Oh, yes. One na kobi ahima ena womo aduhano ena wahine pon ensu di akire na don tehene na nkasa ewo hanu mudi. Oh yes, Sanate Old Dormaa TV Yamawo Akwaba Hello. Abusia Fonkwa Yama Obibi Akwaba Obaswa na washe na Obi Sakabi Babia Obia Old Dormaa TV ena yeno Edisa waswa na nti abusia yana nanomo adonten for ena womo edi animu na chese enchebia Osagyefo Oseadeyo Dr. Agyeman Badu obeyiniti o ha enchekra esanse ne odi domna anima ono ene tene domna duru ha ide na esefata se nana so pie maniti yakoya anima na yakohwe ni se yahunu se nana no guso a ya ba na womo eba eniti ne ebehunu bia no yema maso esi wo ho ene all the divisional chiefs nana no ma ben pomfoni nyina obi a ti apakam enya asem ketu akra yes. Oh yes, abusia Sanate na me mo prin na chiame na wo mo amikakra na Dormaa yesesia wode sheni oponchi cheku Old Dormaa TV na nana udi ni ba ye free a ye shemu wa ye mo komo akra yesie de dia na chiame tumesi. Okay, na ba ku bia chi atoso me tabasi. Wow, all right. Okay, everything nananum chidom for na edru hey nana mo yada say mo. Okay, eti nana Dormaa den na obe kan fa Kwafie afashe hu tiawa. Okay, Kwafie afashe ye di asaya ba bi ama Osagyefo bi. No pre. Edi se ko 25 years. No pre. Okay. All right. Okay. Yo. Nana no nti Dormaa de share wo abrochire ni amana ni awo mo hwe Assembly asem na be ka kire mu tiawa. Okay. All right. No pre. Nana ya da sepane mama kwa ba so ya mama trim kwa. Yo. Abusia ya nana no ma wo mo every chidom division ya abisim ya wo mo ena
wɔyɛ kyidɔmfoɔ ɛde ma nananom atena nkonnwa ɛwɔ Dormaa ɛna yɛde wɔn nso abɛpie mu ɛwɔ ha no o Dormaa TV yɛgu so a ne yɛbɛtɔ fam biara yɛ barima kumi akyɛn na nkasa ɛna wɔpie mu wɔ ha no no Dormaa kyidɔmhene ɛna wɔabɛpie mu no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa o Dormaa TV o maswa na wahyɛ we ɛyɛ kyidɔm abisin yes and it is over kaya nano ye na otwetwa mu no Osagyefo etu anamo ekopie mu ewa abisin ni nyina ni se na wo kokai na nano mo isa se ho na wo tena ya sa wo ba enti and it chidom for so edi woni mo nyam abeta Agyeman na chi me Canada okra obon chechekudi o Dormaa TV ni ya ma wa kwaba I don't hear the guy. Chidom so ewa eche bi ahene bombe unity na Agyeman ne papa so that we have so Agyeman makwaba ne abatena se ne yenkoso ntena hye ma obi bia nsanka bi mu amwa na ne amantimi amba bi nso yama munyina akwaba na samre ya meno kase yana nanum every Bono la Côte d'Ivoire abepie mu ewo ha enoti ma yema na nanum akwaba na chia me yama akwaba bia na pacho di pacho ya fra mo chia me kwamta no Bono man na akwam hima chia me ne okay na Bono hima akwam chia me every la Côte d'Ivoire na bai every Dormaa ancestors so akonya na akonya a odi no Ghana ne Côte d'Ivoire sanse wudi amanhene no wotina Côte d'Ivoire na amanhema no so wotra Ghana kura ya fra ne Dormaa ancestors so okay tisana na okay tina na akonya a odi ne international Ghana ne Côte d'Ivoire all right Bono man ha ina sa akonya ne dem ba akopɛ wow akwa for nachi akonya bia ni wa yete sa wow nana de ntia wa na obetumi aka fa bakosem kakra onim fa Kwafie afa hye ho ne afidi nsumpo obetumi de we dia nya betumi aka ne se am se Kwafie afa hye nana Agyeman Badu adi ne mpre bebre okay na se mehwe afidi na ye sonko na afidi bia sanse oni to ne sanfre ye nana Bono man nyina akwamu nyina na Bono man nyina akwamu nyina mada nam se na first na ye no ye abusia okay Bono hene wo fase ne be mienu nu nyina na ye kwa misi ti nyame ye ado mre tie wan ye baba tia nana Osagyefo ti o ye ne se nyame boa afi we Kwafie no obedi na ene ne anniversary 25 anniversary asia ti obedi ni mienu nu nyina abom ti bra ni duruba obekai nana no sam sa aso ti o kai nana no ta bra ni duru ye no nti wo hwa yehwa afi we Kwafie na ye se aye sonko na afi bia sam sa afi we no eye no ne maame eye nana ado anka ma babi o ya oye Bono akwamu hema na fe eye no ne nana ni nua panyini nana kwaku date okutwa so the second ya oye Bono man nyina akwamu hene so watutu ne na ase abado ma akrodua we ma na da bi na nada na paka nim nti aya ni cha sen kese de ma akwamu man na fe eye nsasra so man na poko Côte d'Ivoire man nyina da wase nana yeso ya da ase pa wuma de nti ye wasa babi na ye to anko man so ero wase ya nti se ne etie no aya Bono akwamu hene any Bono akwamu hema ena womo abepie mu ewa hano na chese uba Ghana any football na ade a Bono man eso ewa hapa yes yema bibia kwa yes akwamu Bono hene na akwamu hene any akwamu hema ena womo be ewa Ghana any football na sa enetie old Dormaa TV Kwafie Festival 2025 2024 rather the 25th anniversary of Osagyefo Oseadeyo Dr. Agyeman Badu in Canada. All right. So let me know about komo kakra. My new komo. So let me know about komo. You need to say. Yanko. Abusia old Dormaa TV so and I know busua we na afi na nananuma womo free entertainment ya wo bo Osagyefo chidom nyina eka no ho ema na hini etumpon aduru ha na mame mo akwaba udi ni ba bia wo free ba na afi yem sana okay
na yene na me ni din ni na konwa ni bia yo oye Dormaa Kwafie uyi Osagyefo wo fe hiro ikontina oni ni di wo okay aye dompem wa hu all right need very much dey kusi Agyeman Badu okay ndem na ne dey so Dormaa samashia wow Dormaahene shia na ka Dormaahene buada no cre na chese nana no cre ti ya mama kwaba yana mama kwaba pa eti nana cha okay nana wada mu kate en kafra am se mu nante ni ti na ye pese e ba be ta ti kamemba ho na ye mon komo wada mu nana pacho memo wada ho adi edi atre mi ni matiefo ha ye o boga tv e frame ko nchiche memo wada ho adi atre me dinde na Jesse Boama okay aya Dormaa dompem okay na champion hene me oh okay ma champion hene na chese wo de ne dompem dompem na champion hene wow all right nana ye show Kwafie 2024 and nana 25th anniversary and then I'll be fa hu tiawa in terms of organization bi bia across him ne di kan da ya ewura ayo Osagyefo Oseadeyo Dr. Kronkron Febia Agyeman Badu okay nim fia to nunu ma anya ana on ne maame okay ne Kwafie fa so de aka ho ne me yanso ma ba wura ho aye bari ma de kusi Agyeman to so me yansa do ma man nyina samanhia no ono ne de do ma man si ho na krope o ka me yansa no tim ama Dormaa aye Dormaa Kwafie fa say aye ewura Osagyefo Oseadeyo Dr. Kronkron Febia Agyeman Badu ono ne ti sikadwa tire kronkron da so sikadwa fita tire kronkron da so o ye tete hema ba a ono kura mum what I say a se ni nei bibiya da na kwani wo de woni hwa no hu nipa ne Dormaa be sia ya wo hu sampa Dormaa be sia ha be baba ye aye ewura chi ni e be bia ye kama ye ka Dormaa ho de ni tumi ni se ni onya ni dia na dompem member Dormaa nya dompem no cre ani nti se ewura kra so ya se dompem ni ho Dormaa ni ho ewura bari ma de kusi Agyeman okay odi kare ono ni dia odi mensem bra ne papa da ni fa so odi Dormaahene nim odi mensem ka na tanfo anu ton na ko pem yensa enu nti ne afra mu chiri sina se fo ani ti afra chesa se Dormaa don ni nyina to ya na apem don bi atimi nsane ya ho no cre Dormaa ba ko se nyina we ho no cre o ewura ho odo no ba no ndiro odi asa no na ni bere ye na safata na ko pe o ka me yensa ye ka Dormaa anu ane dom nana ye ma kwa ba yeah wo trim kwansen bi be ma Osagyefo ni maame ana ane ne di kare kai no ye ma trim kwa se se akonja kese wo tena so mfie aduonu num eye 25 years eye na nya de ketwa aya adwuma bebre ati Dormaahene nim ati ne ho ani ama Dormaahene nya diri bebre na wo ketom ni nipa atwehye ya aya ba ko samsuro nko de ma nti ye ma trim kwa one ne maame nana ye da asima makwa ba ye fie da wase abusia old Boga TV ena woni eguso ano na we aya deshia wo free dompem abusia mu eba ye eno no na memna na ba ko ha na menenu mo nkomotiawa na ono so enche enia ewu nana dawo mai ma kwa ba so so ya but obego dia ma me wada ba nana Jesse Asare wow nice one okay nana afi 2024 Kwafie any 25th anniversary and then I'll be carry out woman for a show wa madoni ni fi Please, Ranka, Osagyefo Oseadeyo Dr. Agyeman Badu, Akasu, Namanga, Aluminum Copia. Mama Faba, yo, Wabusha, Yabusha, Yanana, Dompem Hene, Barima, De Kusi, Abadu, Ana, Wono, Ete, Nagabuno, Nana, Ena, Ote, Napakamuno, Barima, De Kusi. Abadu, yes, Dormaa Yansa, Barima, they pursue Agyeman, also Yansa, or Yeneba Pim, and Yeno, Ediasiano. Yes, we any Dormaa, yes, Janet, Jenny,
komo na yene dom bi kwaji komo dom chi dom so ena wudi atira wo ba no ene ti sa na ti ya kwa yene o Boga TV na ne beto fo bia no ya de aba abesumo na ma hu se de ti ya yeguso we ene mfinshia adunu enum 25th anniversary of Osagyefo Oseadeyo Dr. Agyeman Badu ene ne maame ode no ho akosua fima dwaben a otosumienu nana nyankwa abusia yama wakwa ba once again manya me nana ba ko me nche nana me wa nkasa wada ho di atrem ni matie fo kasa ne anofo mti wada roma ya frame nana kwasi ko ochima okay na je say ye ni achempem abusia na egusu a ye hia nana de na obeka fa Kwafie 2024 ho any 25th anniversary ho tiawa wini ameda ase ya ye hwe ewura Oseadeyo Dr. Agyeman Badu Bono hene belema ba ko aka Dormaa Ghana manika yehwe dom ne niema ba be watira beba na hwe atempem ne na busia kwan ya fa so aba yefra kunkanima ye atempem Dormaahene baba ko pa odikare na ye dia sida be ma yewura Oseadeyo Dr. Agyeman Badu a otosumienu Dormaa nyina wura dia sida be ma okay belema sable yani belema tabli kumi atian a oye atempem hene onu ane ya kuntan hene sable yehwe apakana odi ahina no ye belema tabli kumi atian sable onu na ti na pakanima ya du ha sable enti uba Dormaa manima atempem ya busia odi mu ye oye Dormaahene ba panyin kese ba ko a Akwafie yedi mu ntintimban wo ten kwansem bi be kan dia ahira nananom ana ye fansi na fe ye ntoa so ye be kan say misina awurade Yankopon say o ma dwumadi ayeye onko asontie ye hwe dwumadi ya nyame adi kan ahira dada ye firi na anu ne ya pema be sise ne ne ye da ponda kese a Oseadeyo Dr. Agyeman Badu na ye sere na nan madua na samanfo se benta ye ti kotise ne be kwa wiye o hira Osagyefo one ne maame oni nananom abebe nyina e be sire nyame se bia ba e bia Nyankopon hira no o ma na hoden ene nkwatenten a obetimi dia tenase e koso a onni bani fa bia asindie nana erasi Monica sa abusia enoti yase nananom kasa wi dia na tese bibia si enti yemfa bi enka ho biom yema nananom akwa ba okwanso nko so me nana me no wan kasa be ha me nana hima fefe nana wada ma bodi ma mi o nana ko shafu kama Dormaa achempem adonte hima nie nana yema wakwa ba okwanso nko so afi Kwafie afahye o bibi kan fa ho tiawa bi bibi kapa ni ti o ye afose nyame aye no abu ya gele ya ti ase so say ye hu bi se ekurati wow ya se fa na die adi ye sem na ye susu ko se ebebe se anan mata hono ma afose na efeka o se jema ya wa efe you know himao romo obi bia wa efe ya say papa o de nepa na emaye nti ama sesa kwasa yesa aye kudidie ama yedase pa na obetumi anante adu wo hini nchenti ma yo fa wisi na yesa so bi gura mu